Масторонок аноксты ине изнямонь чинтень. Откертнень кудораськетне ванстыть малавиксэст ланга ёвтнематнень ды пачтить сынст пингеде пингес. Минь поладтано Ине Отечествань войнась монь кудораськесэ теварсевксэнть. Покштянзо сырькаензэ ланга, конатне малавгавтызь ине изнямонть, ёвтни Сергей Косынкин, Сурань рубеж куронь ветицясь. Мон кода вишинькаст ульнинь, монень пек ульнесь интересно кевкстнимс, кода мы дедам ульнесь. Бабам ёвтнесь, дедась пек ульнесь вадря, спокойный, здоров. Минек родсо весе ломантне истят крепкие, и минь, наверно, дедакс туинек. Кода ломанть кортыть, что мон аламышка ды похож дедань лангс. Велень хозяйствасо паро важодиця, ламо эйкакшонь тетя. Тёжа вейксэсядт ниленьгемень васенце иестэ Евгений Михайлович Косынкин, Покш Березникбуень Парынзэлень эрицясь, кенярдсь эрямонтень ды арсесь, мезе топавтомс, улезэ вандынь чись седеяк парокс. Сэтьме эрямонть колызе стака яволявтомась, ушодовсь война, фронтов пурнась апак кавтолдо. Мештензэ удало, низэ, ниле эйкакшонзо, тиринь велезэ. Малав вете иеть Евгений Косынкин идесь масторонок. Пансь ятонть Берлин ёнов. Тёжа вейксэсядт ниленьгемень ветеце иень панжиковонь нилеце чистэ, зярдо ине изнямось ульнесь истя маласо, эрямозо сезевсь. Покш информация подвиг народца, да? Вот, содан, что дедам ульнесь Прибалтикасо. Весе войнать ютызе. Естественно, сонзэ ульнесть и награданзо. Но самое стака, что с начала войны сон мольсь икилев, икилев, а войнась пек ульнесь стака. Но вот истя получился, что сон подорвался мина лангс. Покштянть калмонзо лангс малавикстнэнень понгомс стака. Евгений Косынкин калмазь Словакиянь Штурова ошсо. Откеренть ледстнемга пурнавкшныть Парынзэлень куншкакуросо кеврунгонть ваксс. Пек вадря, что тесэ минек весе, минек велень, конатне тусть войнав, весе сынст тесэ фамилияст улить. В том числе и монь вот дедам тесэ. Братонзо марто вот Яков Михайлович тети братыза, а Евгений Михайлович тети вот монь дедам. Кода родные пурнавить, и минь всегда яласахтытано сонзэ фамилиянзо мусыник. И вот кортатано, ледстнетяно дедань ланга. Ине Отечествань войнань передовойсэ ульнесь Сергей Косынкинэнь омбоце покштязояк, Николай Павлович Яськин. Тюрсь ятонть каршо, понгсь полонс. Варчизе фашистэнь концлагертнесэ улемань сэпенть, велявтсь кудов. Ламо ды стакасто важодсь велень хозяйстванть кепетемга. Весе эрямозо, подвиг, конадонть ледстнематнень течи вансты Сергей Косынкин нуцьказо. Тень эйсэ минек эйсэ сила. Если минь стувтсынек прошлое, минек может и окарми будущеесь. И каждый эйкакшесь, каждый ломась сонзэ седейсэ, наверное, кирде не ломатнень ланга. Каждый семьяс же горясь совась, и каждый годсто, 9 мая, каждый думе и вспоминает не события, не ломатнень ланга. Покш каштанчисэ Сергей Косынкин ашти сырькаензэ кискак. Раиса Ивановна Яськина важодсь Сурань рубежень стявтыцятнень ютксо. Именно кода авам ульнесь бабань пексэ, сестэ как раз уставась Сурский рубежень, вот 41 годтнэ уставасть роботамсто, сестэ ульнесь как раз вот тыловая оборона. И бабань вот тевялистыть Паракинасто, кучизь роботамо вот Березники на Сурский рубеж. Ниленьгемень васенце иень прядовомсто эзь содаво, косо ды зярдо лоткавтови ды изняви ятось. Тёжат ават, эйкакш ды сыре ломанть сыргасть Сура, Уза, Няньга ды Чердым лейтнень чирес оборонань линиянть стявтомо. Таргазь миллионт, колмонзазь метрат кельмезь мода ды топавтозь аонкставикс питнесэ подвиг. Колмосядт кавксоньгемень вайгельбесэ рубеженть стявтызь ниленьгемень вете чис. Монень авам ёвтнесь, вот, бабань фотографиянзо мукшнынь. Тесэ велисэ ломать минек ламо ульнесть Сурской рубежсэ. Тесэ шкатне ульнесть пек стакат, пек труднойть, ломатне одежаст арасельть, якшамот. Задачаст ульнесь икелев молемс, быстрасто теемс те рубеженть. Сергей Косынкин Сурань рубеж войнань историянь реконструкциянь куронь прявт. Паморьксэнь паморькс ламо иень перть вельмевти сеть иетнень историянть. Сонзэ прявтсо важодемась топавтови парсте. Лездыть ветеранонь организациятне, поисковиктне. Эрьва ие те куронть вийсэ ютавтови оборонань линиянть стявтомань реконструкция, косо эрьвась несы Сурань рубеженть. Панжадо менель ало ванстовксонть марясынзе оборонань анокстыцятнень ёвтнемаст ды варчасы те стака важодеманть. Всегда ванынь бабань кедензэ лангс. Бабань кедензэ пек истят ульнесть мужской работящийть. Сразу можно меремс, что пингезэ пек стака ульнесь. Ды аволь только бабань весень стака жизняст ульнесь, пек стака труда, кода ломанть мерить, пек несть нужа. Сурань рубежень стявтыцятненень кеврунго. Курок аравтыть Покш Березник велень парксо. Теде яволявтсь Артём Здунов, региононь прявтось. Для нас принципиально важно историческую память не то что восстановить, а просто запечатлеть. Те, кто в сознательные годы жизни уже работал на Сурском рубеже. Для них это принципиально важно. Важно их детям, внукам. Мемориалось карми аштеме зярыя пельксстэ. Горельеф, кеврунго ды Сурань рубежень стявтыцятнень подвигенть марто содавтыця панель. Проектэсь топавтови тедеде «Культура» раськень теварсевксэнть кирдемга. Кармить эйкакшт, гость районов сакшномо, республикав кармить гость сакшномо, естественно, весе кармить ванумо и ардумо тов те таркатнень. И, наверное, ёвтамс сюкпря минек руководительтнень регионсо, что сынь тетя ведь азизь кадт, что минек народонть, минек ломантне, конатне занимаются те роботасонть, сынь минек маримизь, что эряви вот именно кадомс истямо мельганок на будущее память о тружеников Сурского оборонительного рубежа. Вейкеяк лем, вейкеяк уцяска а карми стувтозь. Екатерина Евстигнеева, Сергей Надин, Кулят.